Kalau apa sih orang tahu? Mak Mun menghadap sini, Mak Mun, aku kangen Mae. Sehat-sehat selalu ya Mae. Alhamdulillah. Iya Mak, tunggu di nunggu Mak. Cek cek petuk mana panjang umur ya Mak ya. Kita juga no kabeh anak-anak tua. Ben kok buka Berwaras tuh Mak. Penggemar cek rame. Penggemar sama ini kuake Mak. Ludruke cek rame nah. Iya, penggemar sama ini kuake Mak. Ora Lumajang, ora Malang, ora ludruke mandan kurang yo kabeh. Matur nuwun Mak ya, Mak Mun, panjang umur Mak. Dilanjut Pak nggih. Iya nak iya. Mae, ngremo piro Mae? 6. Oh, ngremo 6 ya. Ya selamat sukses Mae ya. Mas Sofian sehat selalu ya. Ya, sama-sami. Ini masih lebaran Mae ya. Minal aizin wal Bapak faizin. izin, mohon maaf lahir batin. Terima kasih Mae ya. Dek, ngadep rene dek. Ya, sekarang ngadu ya. Ya, Serio yo, mohon maaf lahir batin Mae ya. Ngremo piro, Dek? Ngremo pisan, Dek. Ini Mak Heri, gimana Mak Heri kabarnya baik? Mas Soleh, hadap sini Mas, saya kangen Mak Soleh. Alhamdulillah dibaik sehat Mak. Jaya selalu, jaya. Lo Mak Darmo, kalau balik Mak. Kak Sambang nang Lumajang Mak. Kemari Mas, menang dino. Oh, 5 dino. Ya Bapak ini Bapak Ina Malang. Iya. Kemarin nang Lumajang, namanya Iya Mak boleh. ya. Mari di Lumajang. Ya wis lanjut Mak ya. Oke. Halo, selamat siang Mbak Elo. Siang menjelang sore. Gimana kabarnya Mbak Elo? Sehat-sehat minal aizin wal Iya, sama-sama karena ini masih hari raya Mak ya. Oke, sehat-sehat selalu Mak ya. Gimana Lumajang aman? Aman tapi Semeru lah terus Mak. Gimana? Tapi ono jalannya dewe Mak, enggak apa-apa. Oh iya, alhamdulillah. Memang ya, itu masih yang dikasih jalan. Iya, memang itu kan ceritanya puasa Mak ya. Iya. Tapi ada jalannya sendiri walaupun tiap hari itu ada erupsi, banjir, tapi ada jalannya sendiri Mak. Gimana lebarannya lancar? Oh, alhamdulillah lancar. Iya. Tanggapan perdana Mas. Ya perdana memang Iya. setelah prei 1 bulan penuh ya. Ya lebih Mas, 3 bulan. Ya lanjut, makasih.
gede ngopo iki gendeng jula-juli kanthi kreasi ya ono ibune harapan gandhanmu kaya bapakne kepriye carane cekoke sing luas Halo. Sehat yo. Alhamdulillah sehat. Mulai kapan? Kemarin Mas. Iya. Alhamdulillah sehat ya. Nampak teknik di sor. Motornya macet tadi aku nunut arek Yo caime kok panas didem si motornya. Di apa sak durunge Ngadiwono. Dari kan kok suli mangko. Salah wong. Ya mbok karo wis. Awake goyang gawe seneng. Iki diksi siapa nih? Usanane adijore wonten punden menika tansah kinabulan inggih menika Bapak Rizky sekeluarga adicaranipun ingkang sepindah entas ingkang nomor kalih inggih menika ngambal warsane ingkang putra mugi-mugi tansah pinayungan rahayu nirkalis ing sambikala asanti cayu kang dilebur dening pangastuti rahayu kang sami pinanggih. Waalaikumsalam. Minal faizin. Minal sami-sami. Oke, sami-sami ya. Aduh. Loh, tas teko. Ya. Sehat. Alhamdulillah diparingi sehat. Sami-sami diparingi sehat ya pada Halo. Lab mana? Yo lab barine, lab yo. Wah, kada Oke, iya. Oke, tak tinggal. Oke, terima kasih ya. Oh, labnya barengan. Oh, kada dia. Motor seberang, motor di tas kula, motor lho. Motor di beto apa? Langsung kan gawe ngene. Bose kate salaman nang mbek iki bolo iki durung salaman. Ketemu Pak Yono, wah setas iki mangrupane mari pandu acara di Pedanyangan. Yo, punden yo Pak ya. Punden. Aku wis dikene sapa? Sopo bengok-bengok iku rek? Iya, di punden. Gamelane gak krungu. Cuma Lari kan di. oh, gak dikmi iki. Dia cuma satu. Heeh. Wanter. Sementara ini. Wis pamit karo anu bae Danyang lho wis ta. Pamit to. Pak Purwono Jati. Ya, jalan